wabarakatuh. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد، وخصوصا إلى أرواح المرحوم Pattakacung. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوبهم فتوح العارفين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. آمين، آمين يا رب العالمين. حضرة المحترمين والمحترمات، إخوان في الله، بالخصوص kami muliakan, kami ta'zimi alena to malebbita Bapak Profesor Doktor Muhammad Saleh beserta seluruh keluarga, keluarga besar, anak-anak, cucu, dan cicit almarhum Pattakacung beserta seluruh hadirin wal hadirat yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebenarnya acara ini adalah acara halal bihalal yang dilaksanakan keluarga besar Pattakacung atau kita bil masyhur dengan Petta Pabbicara. Dua hal yang ingin saya sampaikan, tapi berusaha mengkoneksikan. Yang pertama adalah kenapa saya membacakan suratul Fatihah kepada beliau. Karena sebenarnya kita ini yang hadir di sini adalah anak-anak keturunannya. Sebenarnya kan dalam agama itu dua, Pak, Bu. Jadi kalau dia di atas, kita sering mengatakan kedua orang tuaku dan para leluhurku, itu semua naik ke atas sampai ketemu dengan Nabi Adam, ke Nabi Ibrahim kita. Kalau ke bawah, itu anak-anak dan keturunanku. Jadi doa itu sebenarnya kuncinya dua. Kalau dia berkaitan dengan sanad. Jadi orang tua dan para leluhurku itu sudah kena ke atas. Kalau ke bawah, anak-anak dan keturunanku. Kenapa kita berdoa itu mesti masuk keturunan, tidak masuk hanya sampai ke anak? Karena banyak orang berdoa itu hanya anaknya didoakan. Nanti cucunya nakal. Kan gitu. Makanya doanya para nabi itu dia mendoakan anak-anak dan keturunanku. Kita tidak ketemu dengan, saya tidak ketemu dengan beliau ini, Petta Kacong, tapi kami yakin bahwa di dalam doa beliau itu ada memasukkan anak-anak dan keturunannya. Dan itu pasti. Beliau Pasti paham betul ilmu hikmah dan ilmu agama. Apalagi dia adalah penasehat. Kalau sekarang kan juru bicara. Iya. Jadi penasehat kerajaan itu luar biasa. Namun ada hal penting yang ingin saya sampaikan berkaitan dengan silaturahmi kita pada malam hari, pada siang hari ini. Jadi ada dua istilah, silaturahim dengan silaturahmi. Kalau silaturahim itu berartinya ikatan kekeluargaan. Kalau silaturahmi itu sudah lepas. Jadi yang ada di sini adalah silaturahim karena masih tersambung dengan rahimnya. Saya pakai bahasa Indonesia atau bahasa Bugis? Mabbicara Ogi ka? Oh iya, kalau saya minta bahasa Bugis, saya bahasa Bugis. Jadi sebenarnya itu di makkedaki tali silaturahim. Artinya lolo, sitongenna rahim kan bicara Ogina adalah lolo. Iya, jadi makanya itu biasa makkedaki anak lolo. Karena rahim itu adalah surga. Makanya setiap bayi yang lahir itu baunya sama, tidak ada yang beda. Anak apapun kalau lahir baunya sama. Makanya Nabi mengatakan, siapa yang ingin mencium bau surga, maka ciumlah bayi. Karena itu persis sama dengan baunya surga. Iya. Makanya nanti lama-lama itu baru hilang baunya. Makanya dari situlah kita disunnahkan mencium bayi itu dari kanan, kemudian kiri. Kemudian kita berdoa supaya Allah mempertemukan kita dengan bau itu kelak di hari kemudian. Cuma biasa ini ibau bawang mi nana edene melodokkan. Nah, itu. Ini penting saya wasiatkan supaya kalau mencium bayi itu doa supaya bau itu kita dipertemukan oleh Allah kelak di hari kemudian. Kemudian saya wasiatkan kepada anak-anak dan keturunan beliau, mestinya di setiap malam kita doakan beliau. Kirimkan suratul Fatihah. Sebenarnya orang dikubur itu tidak terhalangi pandangannya. Makanya alam kubur itu disebut barzah. Karena barzah itu kan dinding yang bisa tembus ke, kalau bahasa Bugisnya itu sampirang. Ko bahasa Indonesiana makkedaki tirai. Jadi itu barzah itu bahasa Arab. Ya ki pabbicara Ogi makkedaki sampirang. Sampirang itu kan kain tipis yang tembus ke dunia. Makanya Nabitta ko lai massiara kuburu itu mabbere selleng. Assalamualaika ya ahlal kubur. Itu madodo mi saddanna Nabitta karena lebih kuat pendengarannya orang meninggal daripada orang hidup. Nah, iyanatu ampai ko puraki malleppe, halal bihalal itu sebenarnya bukan hanya kepada orang hidup, tapi juga kepada orang meninggal. Makanya ulama dulu itu menganjurkan setiap selesai lebaran itu ziarah kubur. Kan gitu. Sebenarnya koneksinya ke situ. Jadi, tasekamero makkeda iya ko mate tau terputus ni, tidak. Itu justru bisa melihat. Makanya Nabitta itu, ko lai kuburu e, bahkan mengatakan kan lebih tajam pendengarannya daripada orang hidup. Itu kuncinya. Makanya ko loki tu kuburu e, de tu nawedding to mabbicara-bicara makaleleang. Iya. Tidak boleh kita bicara makkeda iya biasa wettunna tuo iya makko, ndak boleh. Karena itu didengar. Perlakuan orang meninggal itu persis sama orang hidup. Iya ko tamaki kuburu e laggai sandala, ihla na laik. Sama ko tello bolana te laggai sandala ta. Aja ta sandala menre. Yang kedua, ucapkan salam. Sama dengan ketika mendatangi orang hidup, ucapkan salam. Kemudian yang ketiga, jangan melangkahi batu nisan. Iya, iya ko engka tau tudang aja muajjulekkai bawang. Itu istilahnya orang dulu apa tabeki. Itu persis sama dengan orang hidup. Makanya perlakuannya itu persis sama. Nasaba magai, itu mereka itu mendengar. Bahkan dalam satu riwayat disebutkan, pandangannya itu tembus ke dunia melihat anak-anaknya. Nah, makanya itu tau mate kan jala tu pahalana. Innama tuwaffawna ujurahum yaumal qiyamah. Nanti kiamat itu baru tertutup kitab catatan amal. Makanya disebut tutup usia. Makanya yang wasiat saya pertama di halal bihalal ini bukan hanya menyambung dengan yang hidup, tapi yang meninggal pun kita ziarahi makamnya, kemudian kita doakan. Itu juga sebenarnya halal bihalal. Iya, istilahnya mendoakan. Orang tua kita itu kita doakan. Kemudian, yang kedua, istilah halal bihalal ini tidak ditemukan dalam kamus bahasa Arab. Nasaba halal bihalal ini orang Indonesia yang buat. Ada beberapa versi, ada yang mengatakan di Raja Mangkubuwana, yang mengatakan banyaklah. Ada yang mengatakan Kiai Wahab Hasballah ketika nillaui Presiden Soekarno untuk mengadakan pertemuan. Itu sehingga dia, Soekarno itu tidak mau kasih istilah silaturahmi. Makanya Kiai Wahab Hasballah itu kasih nama halal bihalal. Tapi ya ko melo icermati, halal bihalal. Jadi sihallalakeng dalam kehalalan. Nah, to? Iya ko Ara'e makkada hallala, dalam istilah halal itu tellu. Al-halla bil habib, kemudian al-halla bil ma, kemudian al-halla bil syai. Jadi halal dalam al-habib itu iya ko istilahnya di makkada wennang marota, itu wennang marota melo ipakkette. Yang kedua, air keruh yang mau ditenangkan. Kemudian segala sesuatu yang ruwet mau diselesaikan. Itu tiga maknanya. Jadi sitongenna ko ikabungkangi, ipakkette'i anu marota'e, ipatennangi anu masussae, kemudian ileggai anu masalae. Itu tiga maknanya. Jadi ko igabungkangi, jadi makkada wennang marota berarti ipakkette'i yang masih ruwet. Biasa kan sekarang kan istilahnya bukan halal bihalal. Aga istilah makkokkoe, open house kan? Diganti menjadi open house. Sebenarnya mega tau open house tapi tidak open heart. Ya. Dia buka rumahnya tapi hatinya tidak terbuka. Itulah sebenarnya hakikat halal bihalal. Karena kita, iya tu idi rupa tau, mega ladde potensitta. Alena anak tomatoatta, anaknya Peta Kacong itu sudah mengatakan, potensi kita ini kan banyak. Potensi akal, potensi kalbu, potensi jiwa, potensi fisik. Nah, iya ko potensi akal, nalai kalau ulama hikmah begini, kepala di atas, pikiran, turun ke bawah penglihatan. Makanya hikmahnya ini kenapa dua mata itu ke depan, kenapa tidak disimpan di belakang satu? Magi ro matae de nitaroi monri ciddi. De nato gili lo monri to. Kenapa semua di depan? Telinga di kiri kanan. Kemudian hidung, kemudian di sini ada mulut. Lidah ini dua pagarnya. Pertama dua bibir, yang kedua gigi. Jadi iya tu lillae dua palla'na. Jangan sembarang mengucapkan sesuatu. Makanya istilahnya begini, pikirkan baik-baik, dengarkan kiri kanan, lihat ke depannya, jaga jangan sampai merusak hatinya orang sebelum kau mengucapkan dengan lidah. Itu falsafah. Ini makanya ro makkeda, lihat ke depannya, bukan ke belakangnya. Lihat ke depannya. Makanya makkeda gurutta, iya ko meko macai, tahangi jolo. Wajar ko ke macai. Kalau tidak wajar, jangan marah. Iya ko wajar ki macai, tanya dulu, apakah orang itu tahu bahwa dia salah? Kalau dia tidak tahu, jangan marah. Kemudian yang ketiga, kalau kita wajar marah, irissettoi makkeda salai, nissetto alena makkeda salah, maka sampaikan bahwa de toga namaja nyawana ko wacairiwi. Oh, kalau itu yang dipakai, insya Allah mancaji tau deceng. Makanya itulah yang disebut dengan ihsan. Nah, iya ko mabessai tauwe na to mabessa, mappasiwala decengmi asenna. Tapi iya ko masekke ite na to mabessa, makkibbua decengngi asenna. Sisala? Jadi iya ko engka tau mabessa te na mabessa to, nawala'mi decenna iya tu. Tannia pa ihsan iya tu. Yasemmi al khair. Tapi iya ko masekke ite na mabessa, maka itu yang disebut dengan ihsan. Innallaha yuhibbul muhsinin. Iyatu Puang Allah Ta'ala na tau napuji ladde tau mappedecengnge. De tania tau mappasiwala deceng ya. Pak mega tu tau ibawappi bale nappa nalengi doriang. Itu, iya ko de gaga yalengi nasa de to siakkaperrengeng. Ya kan begitu. De to gaga ko di? Ha? Kadangkala iya pinamelo bantu narekko engka to ibantuangengi. Makanya ihsan tidak di situ. Makanya tingkatan kita itu Islam. Yang kedua iman. Nanti ada buahnya itu takwa. Dari takwa itu menghasilkan lagi disebut ihsan. Makanya sebenarnya ihsan itu tingkat tinggi. De naga yase'na. Makanya makkeda gurutta, ini berdasarkan hadis Nabi, makkeda Nabitta melo ko gattama suruga masagena lalengnge mola tama. De mu antri. Melo manengngi ga tama suruga? De ta antri tama suruga. Iya, de ta antri. Tellu mo tapi kau. Itu. Yadkhulunal jannata salam. Pokokna tama suruga salama, de na mattajeng. Tellu tapi kau. Nomoro siddi, otoki makkasiwiang ri wettu memmakna mana tinrona tauwe. Itu sholat tahajud. Walaupun hanya dua rakaat. Min jaufal lail. Itu di tengah malam itu. Yang kedua, wala i deceng tau mappejae lokko riko. Yako engka tau masekke, abessaki. Yako engka tau paujaki, tillau doangengngi salama. Yako engka tau petennaki, tillau doangengngi, taddampengengngi sebelum kita tidur. Bahkan masukkan ke dalam doa supaya dia menjadi ahli surga. Kemudian yang ketiga, wajarengngi inrenna tau makkinrengngi aja tapodangngi. Bali bolata maccicil motoro idi paleppai. Itu. Iya. Tullemo. Ai, antri memangngi. Karena itu jalur tidak antri masuk surga. Nasaba 1000 tau dalle ko engka ciddi mulle pigau. Kan gitu. Iya mi mega idi ko masekke te nasa to siakkaperrangeng, siselle moje la yolo. Padahal sebenarnya ketika ada orang kikir kita dermawan. Tapi upasangi aja ta masekke a. Pak desi satu gaga sengerenna tau sekke, Pak. Pak itu te ko masekke, namo tau sekke caca toi. Iya, iya. Iya ko mabessa ite ipoji mana tau sekke, poji wi tau mabessa poji, tapi iya ko masekke ite, tau mabessa cecai, tau sekke caca toi. Iya satu makkada sekke payanu. Kemudian yang kedua, iya tu tau sekke, Pak, namo mate, toli maddekke to sekkena. Tapi masyarakat kuburu tena baca sana nasa, sekke paya tu biasa bettunna tu. Iya natu tau liwa keddi na biasa. Jadi mate ni iya. Ya jaja lalo tama sekke. Nasaba iya tu tau mabessa de napaja irampe madeceng. Iya. Iya. De tu makanya makkeda gurutta, ya ko meko mancaji tau kanja, abessako. Tapi ya ko meko mancaji tau mateppa, assempajakko. Jaji namo passempajang te ko masekke i, de toni angga tau kanja, yasami passempajang bawang. Tisamasangi passempajang bawang. Passempajang lasuna. Ka basa Ogi ro bawang. Iyatu bawangnge lasuna. Iyatu lasuna cella'e de gaga ise'na, oli manemmi, tengngana ampu'nami. Makanya makkedai bawang. Bettuangenna iya nengka gaga makkeda bawang, de tu ga ise'na. Ite gare lasuna lalle maneng gare oli manemmi tu. De ga ise'na, iyanatu nakkeda bawang. Iya nengka bawanna tau matoa bawang, ai de gaga tu. Ustaz bawang, masalah. Jadi ini penting saya wasiatkan. Jadi aja tamasekke nasaba magai. Engka riwayat rampei makkeda, tidak ada yang bisa meredam murka Allah kecuali kedermawanan. Iya. Degaga wedding redam i caina Puang Allah Ta'ala kecuali abessang. Iya. Makanya engka to kapang okko jamaah malolisu lo umrah. Biasa ada. Banyak. Pakie. Takurang-kurangi lo umrah. Cicenna sitaung. Iyaro biasa akkatellu cicenna sitaung. Kenapa, Pak? Umrah itu, saya seperti sampaikan, itu adalah ibadah pribadi, bukan ibadah sosial. Iya ko tajamai ciceng, pahalanya itu paten, sekian. Tidak mungkin bertambah. Iya ko mateki matu de nengka natattambah. Tuli seko mettomi tu. Potensinna wedding mi kurang. De na mungkin tattambah. Jadi misalnya makkeda 1000 pahalana umrata, iyamitu 1000 taccata. Iya matu ko mammulani tuli bicarani riani magi kurang taccedde iyatu. Jadi dega potensinna tattambah, kurangmi. Tapi mestinya, mestinya engka amalan tapigau bukan umrah, tapi mendapatkan pahalanya umrah, melebihi pahalanya umrah. Kega iyaro? Termasuk membangun masjid seperti ini. Iya. Membangun masjid. Engka anak keluargata okko de na mampu, memang kepala korang, tabantui. Tabantui. Nasaba masa mana de najelloki matu ko suri monri makkeda iya biasa bantu ka wettukku makkapala. Kan gitu. Atau ada keluargata yang mendirikan pondok pesantren, bantu di situ. Setiap makkasiwiatte ko ri lalenna, de napaja lari appalanna. Magi tau mabbangung masigi, nakkeda Nabitta, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala, banallahu lahu baitan fil jannah." Nigi-nigi tau bangung masigi okko lino karena Puang Allah Ta'ala, ibangungengngi istana ki lalenna suruga. Jadi, iyatu tau mabbangung masigi'e, engka bolana ko suruga. Namo de nassempajang. Iya. Namo de nassempajang. Jadi engka tau mabbangung masigi, engka bolana, makkeda de nassempajang. Namo de nassempajang, demi natama. Iya. Demi natama, ibangungammi bola. Kan makkedami Nabitta, "Yakkibuarengngi bola. Banallahu lahu baitan fil jannah." De nakkeda Nabitta tamai suruga. Makanya kuncinya surga adalah salat dan membangun masjid itu adalah istana di dalam surga. Makanya selalu digandengkan itu. Sebenarnya ini kerukunan keluarga ini bagus, bikin arisan. Iya. Ada arisannya, bikin arisan wakaf. Iya, misalnya ada keluarga di sini bikin pesantren, engka keluargata okkoe, tanukanni, namo makkeda 10 mi sebbu siddi tau. Setiap satu kali itu dikumpul, kemudian diserahkan. Makkibua kamara, nonroi nanae makkapala, jala pahalata matteru. Namo mateki, de naleppa pahalana. Iya ko umrah tapigau, iya tamate, dega tambahanna. Iya napura tajama, dega tambahanna. Kita meninggal tidak ada. Makanya pahala yang paling bagus adalah amal jariah. Itu kuncinya. Tapi ya ko ki haddesa itu, kega amala kaminang matanre amal jariah. Itu mengalirkan air. Gurutta tadi Pak Prof mengatakan ada sumber air itu yang bantuan pemerintah. Sebenarnya mengalirkan air itu disebut dalam hadis Bukhari Muslim. Makanya tidak sepakat dengan penjual air galon, Pak. Iya. Kenapa tidak sepakat dengan penjual air galon? Nggak sama kayak es balok, kemudian yang aqua gelas. Saya itu kalau air galon, itu masih ndak ini. Saya punya mursyid tarekah, itu memberitahu. Aja lalo nak mujamai jama-jama makkoewe. Engka satu dalle'na tapi mabela barakka'na. Tasappai gare engka ke pengusaha gallo sogi. Dua jama-jamanna pasang ladde gurutta ro biasa. Nomor siddi passensong, aja lalo mujamai tu jama-jamang. De tu ga tau nadecengi na. De tu ga passensong mabbola gara-gara pole assensonganna de gaga. Iya. Magai nasaba iya tu membunuh kayu itu, de gaga tu passensong ciddi mi aju natebbang, natebbang maneng tu ko sideppena. Dan itu sebenarnya larangan dalam agama. Kemudian air itu adalah sedekahnya Allah. Kemudian ya ko ibalui dengan begitu, maka itu dijauhkan. Engka satu nalolongeng, tapi de nasororeng. Itu pesanna gurutta. Dan saya perhatikan belum, betul. Iya mi wedding berhasil mabbalu aqua gelas sibawa botol. Iya ko iya tu galongnge de, mapeddi ulu. Iya. Jadi memang ada pekerjaan itu yang ulama kita itu mewanti-wanti. Tapi de to gaga kodi. Iya ko engka masigi makko Pak Bu e, usahakan inai ditanggungi sumur borna. Menre i matu waena, napake te majjenne, lolongengi appalang. Yang kedua, sesa wae jenne e teppa ko tanae, kemudian itu mengalir, rumput-rumput itu menggunakan airnya, itu pahala, sedekah. No yo kura ajue makkeappalangi. Nalai alatie ninung itu berpahala. Semua makhluk yang meminumnya sampai semut itu menjadi sedekah. Puna pake te majjenne makkeappalangi, massempajangi te lolongeng tokki appalang, ninungi tauwe 40 hari, 40 malam tidak habis di dalam perutnya. Setiap dia melakukan ibadah kita dapatkan. Apalagi ko pesantren, napake nanae makkapala maga, itu yang tidak pernah berhenti mengalir pahalanya. Iyanatu ampai maka Nabitta mengalirkan air adalah pahala yang paling besar dari semua pahala yang ada. Iya. Jadi itu kuncinya. Makanya ko engka sumur bor itu untuk masjid atau untuk musalla atau untuk panti asuhan, tausahakan ini di. Engka andil ta okkoro. Usahakan. Itu pahalanya itu besar. Apa iya ko memi massempajang, dena siaga. Iya ko jama-jamatta mi namaega dosata, tarekenni gare, 5 mi menne massempajang. Iya ko maggosipki sitengnga jang, nabangkerroni tu. Jadi gare, nama-namai gare. Iya ko 5 mi menne massempajang, 5 kali 5, 25 menne. Nako monroki antara maghrib isya maccurita na sijang iya tu, maggosipki sijang bangkerroki. De pigaga ka kita-kita e bulla e matanna kapapoi tuli sikebbi-kebbi e, de pigagai. Engka to tu tau de nappa nakampara tapi ulunna mi tuli gillo. Bettuanna itai. Itu gare. Banyak, apalagi dengan media sosial sekarang. Oh, mega ladde dosata. Na iya pajjello e matu makalada ga dosana. Nah, ini yang dihisab lama ini. Makanya wasiatkangi hati-hati. Kita ini mau istilahnya melo ipakketta iyaro anu marota. Nasaba iya ko pikirangnge kan ruwet. No yokkoe masalah. Itu ampai sitongenna larinno e. Pada muitu kui jallo ite makkoe. Makkedaki tau ja. Satu ka orang, tabalik gare pajallo, tellu tu mangolokko idi. Tellu tu mangolokko idi engkae. Mestina ko majjelloki tapalengangi limata kada tau jae, tellu rewa lokko idi ciddi tauwe. Iyanatu nakkeda gurutta magi nakkeda tellu, nomoro siddi tau jako nasaba missenni anu maja mupau mopi. Yang kedua missenni masalah tapi de muampareng. Yang ketiga, mupau jai tai sitongenna tu hakikatnya dia adalah hamba Allah, boleh jadi dia sudah sujud memohon ampun di hadapan Allah, tapi muanggap mopi tau ja. Makanya ulama selalu mengatakan, aja mubenciwi taunna, tapi bencilah kepada syaitan yang mempengaruhinya. Makkeda tau panrita riolo ko bahasa ogina makkeda aja na taunna mucecca, sipa'na iyaro majae mucecca, tapi idi deni rulle. Tuli maddakke iyaro. Cicami runtu te minnau, sitau siruntu kina seppang iyaro. Padahal boleh jadi tadi malam dia sudah sujud memohon ampun di hadapan Allah. Dan Allah sudah melihatnya dengan pandangan rahmat, tapi kita masih mengatakan tau ja, padahal Allah sudah memaafkan dia. Inatu nakkeda tau panritae, narekko muitai tauwe, maka lihatlah dengan penuh kesempurnaan. Tapi ya ko lemu mita, maka lihatlah dengan penuh kekurangan. Tapi marejji to iyaro, marejji, Pak. Pak, iyana pura nakalasi tai cica tuli engka maddakke ro tau kalasi. Kan tadi makkoro. Makanya melawan itu agak berat. Walengi resep. Ada resep dalam agama. Wa afina anin nas. Itu kan dalam Quran surah Ali Imran itu, 134 itu. Maafkan manusia. Engka dua aga-aga, Pak, makkokkoe masalah. Iya ko engka tau tassala, aga biasa ipau? Suroi millau addampeng. Biasa begitu kan? Ko de alena salah, suroi millau addampeng. Agama tidak menyuruh orang untuk datang minta maaf. Tidak. Yang agama perintahkan, wa afina anin nas. Maafkan manusia. Jadi, makkeda gurutta Kali Sidenreng almarhum, iya ko salai tauwe, addampengiwi. Iya ko kuiko salah, illau addampekko. Jadi tidak pernah mengatakan, "Iya ko salai, suruh lo millau addampeng." Tidak. Karena yang ditempati memohon ampun itu kepada Allah. Jaji aja taposisikangngi aleta yonroi millau addampeng. Makkedami aya'e, "Iya ko salai tauwe, addampengiwi." Wa afina anin nas. Tullemo kira-kira. Makkeda alena je salah, makkeda iya ko salai addampengiwi. Makkeda iya salah, illau addampekko. Kan selesai. Iya ko napaujaki te na to maja memang, aja tamacai, apa makko memangngi. Iya ko napaujaki te na de to makko, aja to tamacai, nasaba tania tidi na massu. De na to tappangewa. Aga biasa papasisalai tauwe. Iya ko mabbali bola itu. Dauppona mattekka lokko. Bola siladaki sering. Manu'na bali bola menre okko bola, de na bisa kaje. Di? Dari jamba jolo nappa no. Iya ko tabissai te manu'e pasti manoko ki. Makkeda manu'na bali bola maccarepa-repa. Makkeda gurutta. Iya ko ciako mannoko, aja na tai manu'e mubissai. Iya ko menre i manu'e ko addemmu, najamba, aja mubissai tai manu'e. Addemmu mubissai. Tananoi gare? Padaga? Aja tabissai tai manu'e, addetta na tabissai. Iya ko tai manu'e tabissai mannoko ki, makkeda manu'na bali bola maccarepa-repa. Iya poko addetta tabissai de tannoko nasaba idi punna. Itu bahasana gurutta. Bettuanganna aja muita iyaro anunna tauwe jana, anummu na mupaccingi. Begitu juga dengan kalbu. Aja muita kekuranganna tauwe, kekuranganmu yang kau cari. Makanya de'na magampa tu, Pak Bu. Berhalal bihalal ini sebenarnya adalah satu langkah untuk merekatkan. Iya. Jadi luar biasa ini. Jarang, Pak. Ada beberapa itu yang rumpun keluarga tapi tidak sedetail ini. Makkeda engka pinna warna koi masih anaknya yang banyak itu biasa sistem bagang. Iya, de nissengi makkeda kega anak, kega appo. Kalau ini kan luar biasa. Makanya ini tetap dikuatkan. Iya. Pak Prof tadi mengatakan sebenarnya rancangannya ada, itu pekuburan keluarga, itu bagus sekali. Iya, pas siddi wiki burukna, siddi nonrong, nonroi anak-anak keluarganya berkubur, sehingga ko meloki siaraiwi magampang. Iya. Sebenarnya bukan itu saja, Prof, saya kemarin pikirkan. Mestinya gurutta, ulama-ulama kita dari DDI ini ada kuburan khusus untuk ulama kita dari DDI, sehingga bisa dikumpulkan di satu tempat, mudah diziarahi, kayak Taman Makam Pahlawan. Itu penting sekali sebenarnya, tapi kayaknya tidak ada yang menggerakkan itu untuk mengumpulkan makamnya para ulama. Itu supaya mudah diziarahi. Itu penting saya wasiatkan. Makanya syukuruki, syukuruki bisa bersilaturahmi seperti ini. Kemudian ada wasiat saya lagi yang ketiga, yang keempat. Ini juga tidak kalah pentingnya. Nasaba ini kan bulan Syawal. Syawal. Ada yang mengatakan Syawalan. Ada yang mengatakan halal bihalal. Itu bulan Syawal, engka dua ibadah disunnahkan. Yang pertama puasa. Sunnahkangngi mappuasa. Disebut puasa sunnah Syawal. Ini kan hadisnya nyambung. Berpuasa selama 1 bulan penuh di bulan Ramadan, ditambah 6 hari di bulan Syawal. Jadi, makkeda Nabitta, sama kalau berpuasa 1 tahun penuh. Jadi, aja tasalah paham, aja takkeda nigi-nigi mappuasa bulan Syawal 6 hari, pada ko mappuasai sitaung, de. Jadi, siapa yang puasa 1 bulan penuh di bulan Ramadan, ditambah 6 hari di bulan Syawal, itu sama kalau